Hey, hello. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンライン。本日もご覧いただきありがとうございます。さて、今日のトピックは What is the topic for today? Okay, so I think I spoke a lot about anatomy for the past couple of weeks, but I think I'm just gonna tie it all together and just do a demonstration of the figure, just showing how I use the anatomy points to navigate around drawing the human figure. はい。この2週間ほどですね、アナトミーについてお話ししてきました。なので、今日は、実際のモデルさんの写真を見ながら、その先、先週までお話ししてきたアナトミーのポイントをどんな風に使って書いていくといいかなっていうのをお話ししたいと思います。Okay. So I think actually I will just I'll just jump into it and I'll just talk a little bit as I'm going along, if that's okay. はい。では、早速デモをしながら書いていきたいと思います。Okay. So, as my approach is usually the same. I'm drawing with the head right now, but it's just the way it is. This is not the way I always draw. It's just right now I'm starting with the head. はい。今日は頭から書き始めてます。もう何回も言いますけれども、どこから書くかっていうのは特に、決まってはいません。今日はこのポーズを見たときに、こんな感じかなって書くときに頭が良かったっていうことだと思ってご覧ください。Okay. So yeah, again, please guys, don't make a big deal about where should I start? Where should I start? You should start with the area that feels most comfortable to you, so you've been able to visualize what you're going to draw. はい。皆さんが今から書くものを形にするにあたって、書きやすいところから書いていただければいいんじゃないかなと思います。書きやすいかどうかもね、数を書かないとなかなかわからないことなので、たくさん書いていただけるといいんじゃないかなと思います。Okay. That being said, actually, when I was first learning how to draw, actually for me in the beginning, I did start with the torso in the beginning because the torso actually is a good way to visualize where the weight is and where things are twisting and things like that. はい。で、とはいえ、では、キー先生が最初どんな風な順番で書いていたかというと、胴体から書いていたそうです。で、胴体っていうのはなんで、いいかっていうと、どんな風にウエイトがかかっているかとか、体が反っているのか、それともひねりが入っているのかっていうようなことは、すべて胴体を中心に起こっているからですね。So, but as I got a little bit more confident, with my drawing, actually, it didn't really matter after a while because I can visualize where the weight was without having to be dependent on knowing where the torso was. I can see it in my head already. So meaning I could start with the head if I wanted to. はい。で、しばらく書いて慣れてきて、だいたいこれくらいの人体を書けるなっていうふうに分かってきた後はですね、特にこの頭からとか胴体からとかっていうのの区別がなくなったそうなんです。で、なんでかっていうと、最初にポーズを見たときに、どんなところに重心がかかっているのかなっていうのは全体像として理解できているからなんですね。なので、頭から書き始めたとしても、その重心がかかっているところがここでこんな風にひねりが入っててっていうのを書けるっていう風に、順番とは関係なく、最終的に思っていたジェスチャーが捉えられるようになっていったからです。So, I guess the simple answer, and I know it's a challenge in the beginning, if you're starting out, but the real truth is drawing is being able to see. It's seeing, being able to visualize. When I mean see, not seeing what's in front of you and copying it, but being able to really see inside your mind, where things are and how they relate to each other. はい。で、最初は大変だと思うんです。書き慣れてない間とかわからないことがたくさんありすぎて大変だなって思う。なので質問としてもどこから書き始めますかっていうのがよく聞かれる質問のトップに入ってくるわけなんですけれども、ドローイングっていうのはつまりは見ることなんですね。で、見ることって何かっていうと、その形を見るっていうことではなくって、
そのモデルさんを見たときに自分がどういうふうに感じるかっていうこともありますし、あるいはその各パーツの関係性がどうなってるかっていうのを理解するっていう意味でも見ることっていうのが、大事だと思います。Yeah. So, anyway, that's my suggestion for you guys to keep those things in mind. That you really, it's all about seeing. It's about seeing. That's the whole thing. And I guess, that's maybe some of the frustration that people have in the beginning is being able to see, and then they fall into the traps of copying, right? And it's understandable, but you have to kind of train your eyes to go beyond that. はい。で、初めの頃すごく大変だなとか書けないなとかどうしたらいいんだろうっていろいろ悩みがあると思うんですけれども、そのうちに、よく見るんだよっていうようなこともアドバイスとして受けていくと、そっくりそのまんまに見えた通りに書くっていう方に引っ張られていきがちなんですね。なんですけれども、見た通りに書くではなくって、書きたいことを書きたいように書くっていう方に持っていきたいわけです。なので、たくさん見て、たくさん書いて、で、どういう風になってるかなっていうのが理解できるまでいっぱい書いてみるといいと思います。Okay, so anyway, if it's any consolation, all the great artists, all your favorite artists, they started at a point where, they didn't know how to draw so well, but, they all kept at it and they all worked at it and they, over time, they got better and better and better, so the same is possible for you. That's the good news. はい。今、巨匠と言われている人、あるいはものすごく人気があるアーティストにしても、初めの一歩っていうのはあったはずなんですね。だんだんも書く回数を重ねる、経験を重ねる、見る経験を重ねることによって、どんどん上手くなっていると思います。そんな、進化の過程っていうんですかね。そういうのも見ると勇気が出るんじゃないかなと思います。皆さんも絶対に上手くなります。Okay. I'm sorry I didn't talk so much about these landmarks as I was drawing, because I was drawing. But okay, so I'm about halfway there, but you can see I have my general. I laid down my gesture first, as you saw, and then I laid my overall volumes on top of that, right? はい。だいたいドローイング中間まで書けたかなと思います。順番としては最初にジェスチャーを書き留めるっていうところです。はい。で、それからだいたい人間のボリューム、パーツのボリュームを書くっていうところまで来たと思います。Okay. So some of the landmarks that I mentioned before, okay, so I said like the collarbone, so I laid that up here, right? はい。では、ランドマークに行きましょう。鎖骨ですね。この首の付け根から左右に伸びている鎖骨を描きました。Now, did I put a whole lot of detail in there for the collarbone? No, I did not. I just put just a little bit mark there, just so I have an idea of where it is. はい。とはいえ、鎖骨の骨をしっかり書き込んだっていうことではありませんね。この始めがあって肩のところまで伸びているっていうのがわかるぐらいの線を描いてあげただけです。Okay. In terms of like the rib cage, now she's twisting. I chose this one because we can see a little bit of her back, but part of her front is twisting towards us. That's why I chose this one. But you can see like here's the rib cage here. はい。で、次は胸郭ですね。彼女のポーズはすごくギュッてひねりが入っているので、胸の下のところに出っ張ってところがあると思います。これが胸郭のこの下の端っこになりますね。この写真を選んだのは、この胸郭がはっきり見えていいなと思ったからです。Okay. One of my other favorite landmarks, again, in terms of like the protrusion of the hip bone back here. This little mark right here. はい。で、もう一つこの写真だとはっきり見えていいなと思ったのは、骨盤の上の、出っ張りですね。そこが、しっかり見えているので、ランドマークとして書きました。And then I said before, like the sacrum, that triangular, that tailbone is back here.
はい。あと、仙骨ですね。お尻が2つこう分かれている、上のところの三角がありますね。ここも、しっかり見えてると思います。Now she's twisting, so, so it's basically, it's starting to be hidden in a way because it's twisting away from us, right? But I just know, like, behind here, the scapula will be behind here. I don't have to draw it, but I know it's there. はい。で、仙骨から、背骨が上の方にギューッと伸びてるわけなんですけれども、それはひねりが入ってるので、下の端がちょっと見えるかなっていうぐらいで隠れています。で、背中もこちらからは見えないので、肩甲骨も見えないんですけれども、この辺に肩甲骨隠れてるなっていうのは意識の中にあります。So, that's the important thing. When it comes to, like, when you're drawing, and, then you're drawing anatomy and things like that, you don't necessarily have to draw everything. It's kind of like you just have to be aware that it's underneath there or that it's behind something, right? But it does inform the choices that you make in terms of your drawing unconsciously, if you really understand it very well. はい。で、アナトミーのパーツっていうのは、しっかり全部書き切る必要はないと思います。そこにあるなっていう位置が分かっていたりとか、あとはここの中に隠れているなっていうのが分かると書きやすくなる道具として使っているので、一つ一つ逐一、ここにこれがあるんだよね、これがあるんだよねっていうふうには書きません。で、ただここにあるんだよねっていう知識が支えになって、それらしい人体が描きやすくなるってことです。Yeah. So, it's hard to, explain, in a simple way sometimes because, you guys have to put the mileage in and, like, as the more you draw, you develop an understanding, and in a way also, you're developing almost like a, what do you call it? Like a visual, like library, and you'll just know, you'll just know these things, はい。で、この動画見てくださっている皆さんっていうのは絵の練習をしている途中だと思うんですけれども、やっぱり書けば書くほど上手くなる、あるいは能力がついてくるっていうことがあります。で、書くっていうことによって書ける線が引きやすくなるっていうのもありますし、あるいはいろんなポーズを見たり、いろんな作品を見ることによって、こういうポーズがあるのか、こういうポーズはこういうふうにしたらいいんだっていう経験も積めますし、こういう絵の描き方もいいな、こういう絵の描き方もいいなっていうような知識が溜まっていきます。それを、キー先生、今、ビジュアルライブラリーっていうふうに言いましたけれども、いろんな目で見るっていう経験値を積むことができると思います。Okay, all right. Sorry, you gotta pardon me for a second because now, by the way, you notice how I've been drawing, I've been holding the pencil like this, because I'm pretty much, I'm just roughing it in right now. I haven't really put any real, like, hard details in here as of yet, right? で、今まだラフを描いている段階なので、鉛筆が横に倒れているのがお分かりになったと思います。まだディテールを描く段階ではないので、もうラフに描き進めています。But I'm starting to zero in. So actually, I'm going to switch to this point in a moment because I want to try to put some details in the face here. So excuse me. はい。で、この先は顔の表情だったり、指先だったりっていうような細かいところを描いていこうと思うので、鉛筆の持ち方を変えますね。これはもう本当にディテールに入る、もうジェスチャーも書き終えたし、大体大まかなところはいいかなって思った後にやることです。So that's something to keep in mind, when you're drawing, which is, don't worry about, like, details like in the face and stuff like that early on, right? You save that, like, for the very end, because that's not as, even though, we tend to look at the face and the eyes and things like that, but it's really, it's the gesture that really tells the story. はい。で、あまり初期の段階で、顔の表情どうしようかなとか、顔難しいから先に描いちゃおうとかっていうのはやらない方がいいです。今、全身を描くよっていうところなので、全身のジェスチャーをしっかり捉える。その
方が、静止のジェスチャーの方が、まずは鑑賞者の人にとっては大事なことになってくるので、そこを大事にしてあげる。で、顔は最後の最後に取っておいて、ほんの少し描いてあげると、ジェスチャーをサポートするような役割をしてくれると思います。Okay, so in order like to get some like these details like in the face and stuff like that, I have to switch it to this position in order to get it. So. まあ全体を描くときはね、腕を大きく動かしながら、大きく描いてるんですけれども、今、ディテールなので、ちょっと髪の角度も変えたりしながら、書き込んでいます。Mama. Okay. One second. Let me something, please. She has these very, very dark eyes here, and trying to make them in an appealing way. So, okay. I guess that will do for now. Alright. なんか黒目がちで可愛らしい目なので、ちょっと顔もそんな感じで描いてあげてます。Yeah. That's the thing when you draw women, when it comes to drawing beautiful women, you don't want to get it wrong, because women are so delicate and so precious. If it was a man, I wouldn't care. If it's a man, you could have like lines everywhere, But the trick when you're drawing women is like how to put in like just enough information there so that it looks appealing, and but have enough information there so things are clear. You put too much information, then it starts to lose its appeal after a while. はい。まあ、女性の場合はね、特にこのモデルさんみたいに可愛らしい女性の場合は、ちょっと顔に気を使っちゃうっていうふうに言ってますね。で、あまりでも手をかけすぎると、なんだかそこもまた、バランスもおかしくなっていってしまうので、だいたいこんな感じの表情だなっていうのがわかるくらいのところで止めておいた方がいいです。で、もしこれが男性のモデルさんだったらこんなに顔に時間をかけないんだけれども、やっぱり可愛らしい女性だとどうしてもちょっと可愛く描きたいななんていうふうに思っちゃいます。Okay. All right. Another thing, also, if my other advice is, if there's a, and this happens to everybody, but sometimes like you're kind of, you're struggling like to get like one part right. Don't spend too much time on it because then you'll over labor the drawing, and then it'll start to look like really unconfident and stuff like that. So it's better just to keep moving. Actually, it should be like just keep moving at all times, pretty much. まあなんかどっかちょっと直したいなとか、ここが気になるなって思うようなこともあると思うんですけれども、ある一箇所のところにあまりにも固執してそこにばっかり手をかけてしまうと、やっぱりそれもなかなかバランスもおかしくなってくるっていうのもありますので、仕上げの段階ではいろんなところ、肩をやったら足をやる、お尻のところに手をつけてみたいな感じで、全体をちょっとずつ直していくといいです。Okay. All right, so just cleaning up some of these lines here, so just making it a little bit more definite. 今、腰回りとか足のあたりのラインをしっかりさせていってますね。Okay, this is just a black top here. Okay, she's wearing thong here.
Okay. All right. I'm almost done here. Okay. いい感じになってきたような気がしますと。All right. But this space could be better. But whatever. You know what? All right, I think that's fine. But okay, so here she's twisting. I don't show the scapula, but I know the scapula is back behind here, right? The rib cage, which I put a little bit too much information here. I know the rib cage is here, but you know what? And I have to be careful. I put a little bit too much detail there. Yeah, rib cage is here. Sacrum is here. Pelvic bone is here. はい、今、順番に手を入れてますけども、胸郭の下端のちょっと出っ張ったところを書いてあげたりとか、骨盤を書いてあげたり、あるいは仙骨のところをもうちょっと位置をしっかりさせてあげるっていう意味で、最後に、もう一回上からラインを引いたりとかしています。Okay. What else? Sorry, in terms of like the clavicle is here. I know that feeds into the upper part of the forearm here. So, oops, sorry, goes like that. Okay, and that's pretty much it. Actually, I'm pretty much done here. So. And that's basically it. So to speak. で、ここの首の付け根から両脇に鎖骨が伸びてるわけなんですけども、この鎖骨が肩先に伸びてるってことも忘れないで書いてあげると書きやすいかなと思います。Yeah, but the main thing is that look, I don't spend so much time on like really like fleshing out all like the muscles and things like that. I need to have like just a general idea of where things are. That's the important thing. はい。で、今日はアナトミーのポイントを気にしながら書くよっていうことで、テーマはそこに絞っているんですけれども、とはいえ筋肉を逐一知っている筋肉を書くってことはしていません。そうするとどうしても筋肉に目がいて美人な絵になってしまうっていうのもありますので、これくらいで十分かなというふうに思います。Yeah, so that's pretty much it. So look, when you guys when you draw, get yourselves like really oriented with those points I was talking about, like the scapula, again the rib cage, the relationship between the rib cage and the pelvis. Basically, those points on the pelvis I was telling you about, those are very good in terms of like knowing how to orient it in space. はい。繰り返しますけれども、意識したいのは、肩甲骨、胸郭、骨盤のこの3つですね。あとは鎖骨ぐらいかなと思います。で、骨盤に関しては、どっちに向いているのかなっていうのを、向きをよく考えてあげるといいと思います。Yeah, okay. All right. Let's give her a little bit of blush. Yeah, okay. はい。どうでしょう。ちょっとね、指でスマッチかけてあげて。Sorry about that. Okay, all right. I can't stop again. So, all right. I'm gonna stop here. Okay. やめ時を知るっていうのが難しいんですけれども、今日はこの辺でやめておきますと。です。All right. So I hope that was helpful for you guys. And yeah, really, get oriented, with some simple, basic landmarks. You don't need to know like a whole lot of anatomy. If you have like 3 or 4 like really good strong points, that can help you like navigate around, like drawing the human figure. はい。で、今日お話ししたのは本当にシンプルな基本のこの構造の一番目立つところ
注目した方がいいよっていうところをご紹介しました。そんなにたくさんアナトミーを覚えなくてもいいはずです。これくらい今日紹介したところ、基本的なところを絞ってですね、位置だったり、向きだったりとかをしっかりモデルさんから把握して書いてあげてみてはいかがでしょうか。Okay, alright, right. That's it. I'm done. Okay, guys. はい、もうちょっとやりたいところですが、今日はこれで終わりにしておきますということです。Okay. Alright, thank you very much, guys. It was a lot of fun drawing with you. I'll see you guys next week with another set of videos. はい。どうも皆さんご覧いただきありがとうございました。また、キークリエイティブスタジオへの質問などありましたら、どうぞフォームからお寄せください。コメントなどでもお待ちしております。Please. はい。ではまた来週、キークリエイティブスタジオでお会いしましょう。さよなら。See you guys next week.